May buntag. Manang, Pastora. Good morning, Pastora Ter. Atas lito. Ay, nami karon kay maghimo may kanta sa imong Birthday. Balak. Balak ta. tungod kay Birthday. Okay. Adlaw na tawan. Mag-awit mi og gawit may kanta nga ang title. Nag-uluhan? uluhan sa title nga sama I will never be the same again. Hindi na ko mausap o otro. Brought to you by Victorious Harvest Church and Mura to. Larga, sugod na may. Okay, kadua na our mga next awit. song nga among isunod di kanta. Our second song. Kadua na mga song na kantahon. Kadua. Go. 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Manang. Okay. Yes. More birthdays to come.
And more souls mawin. More leaders pa jud diya sa Iowa. God bless you. Amen. More powers to come. Amen. Bye-bye. Wala po. Come more powers and blessings more. And Naka-on lang kamo siya. sunod. Naka-on air. Bitaw. Salamat kayo. O more pa nga mga souls. Ayun, padala. More pa nga souls na pinagi sa imo. O, daghan pa ng leaders nga ma-rise din na rise up. Then continue to be a blessings to others. Dili nga blessings padala. Nang daghan mga kalagba. Amen. So, ano lang. Daghan pa ang mabless sa nga uban mga tao na binadiri. Happy birthday. Hey, Hey, birthday. happy birthday, mighty woman of God. Happy birthday, Ate Connie. Auntie Connie. Birthday, Pastorator. Ay, kita. I pray that God will continue to bless you, and I know that He will use you in all of His ways. And thank you for being a channel of blessing to us. Thank you for everything. We love you. We love you. Frankie's. Frankie's na yung birthday. Ikaw na po di-design. Pagi naman Happy yung shooting birthday, doon. Auntie Connie. I love you. Kiss ko, babe. Kiss ko, be. Oh. Happy birthday, Pastora. Salamat kayo sa tanan nimong Salamat kayo sa tanan nimong support sa amo ug sa imong paglove sa amo. I am so blessed sa imong kinabuhi gyud nga as a mighty woman of God. Grabe kay ka kadasig ang grabe portion of anointing nga gihatag sa Ginoo. Bless you kay ko sa imong kinabuhi og isa ka sa mga tao nga nakapadasig sa ako nga mas more pa gyud nga mga lagad pa gyud og maayo diya sa Ginoo. Salamat kayo og we love you. Salamat kayo sa tanan nimong pag-support sa amo. We love you so much. Dapat din eh, pahabol. Kuan. Continue to embrace the vision. Then, go for it. Kaya daghan pa kayo mga kalag na need of salvation. God bless you. Bye-bye. Happy birthday.